Kalau begitu, lo bawa Maksi dan teman-teman yang lain. Lo seret dia ke sini. Ya, Master. Gue pergi dulu. Ada urusan. Nah, satu lagi. Kalau lo sama gue cuma berdua, lo panggil gue opa aja. Lo kan teman baiknya cucu gue. Anterin saya ke Duren Gede ya. Cepet, Pak. Cepet, Pak. Cepet, Pak. Itu tuh, dia naik motor tuh. Itu bos, dia bos, itu dia bos. Cepat kejar. Bang, ayo bang, jangan berhenti bang. Woi, terus bang. Berhenti gak? Cepet bang. Hei, berhenti lo. Bang, ayo bang. Berhenti gak lo? Berhenti. Bang, ayo bang, lebih cepet bang. Bang, lebih cepet bang. Ayo. Bang, ngapain berhenti? Bang. Apaan lo? Kalau ketemu anak itu tolong pecahin ya ongkosnya. Ah, banyak ngomong lo. Ah. Jangan sakiti dia. Pati, kamu jangan melawan ya. Bawa dia. Siap, bos. Ayo, ayo. Pasin! Pati. Babe. Jangan ikut campur urusan saya. Serang! Jangan ganggu murid gue lagi. Kalau kagak gue habisin semua. Lu mau pergi apa gue lapor polisi nih? Pergi sekarang. Pergi. Be. Kan mereka ditotok sama Babe. Aduh, gue lupa. Cabut, bos. Cabut. Ayo, bos. Bos, ayo, bos. Doni, Chelsea, muka lo kok babak belur kayak gitu? Iya, Opa, tadi Doni itu habis dikeroyok sama preman yang mau malak Chelsea. Oh, begitu. Bagus. Berarti Doni itu mau melindungi kamu. Dalam MMA itu memang begitu cantik. Harus sportif dan berani bertanggung jawab. Tapi Master, saya itu yakin banget kalau Fatih nyuruh preman itu buat ngeroyok saya, Master. Fatih? Bentar-bentar. Kok kamu malah jadi nuduh dia sih? Jelas-jelas kamu tadi lihat kan, bahkan Fatih nggak masuk sekolah. Sayang. Maksud aku Chelsea. Chelsea, emangnya nggak bisa apa? Hah? Kalau Fatih nyuruh preman? Master, saya tuh yakin banget kalau Fatih tuh dendam sama saya. Enggak, Opa. Ini bohong. Chelsea pokoknya nggak percaya. Chelsea, kamu nggak tahu kan kalau preman itu cuma pancingan Fatih. Udah. Kalian nggak usah ribut, ya. Cucu Opa Chelsea yang Opa sayang, kamu sekarang masuk. Biar urusan Doni Opa yang urus. Kalau sampai nanti Doni bohongin Opa, Opa hajar giginya. Ya? Memangnya lo tuh yakin kalau yang mukul lo itu murid si pengecut itu? Iya, Master. Saya yakin kalau Fatih itu ingin perguruan kita tuh hancur, Master. Kalau begitu, lo bawa Maksi dan teman-teman yang lain. Lo seret dia ke sini. Iya, Master. Gue pergi dulu. Ada urusan. Nah, satu lagi. Kalau lo sama gue cuma berdua, lo panggil gue opa aja. Lo kan teman baiknya cucu gue. Iya, Master. Opa. Bagus. Belum apa-apa, lu udah berani ngelawan orang. Apaan lu belum latihan? Beh, saya nggak ngelawan, saya beneran diculik. Lain kali jangan diulangin lagi. Iya, Beh. Makasih ya, Beh, udah nolongin. Kalau enggak, saya udah dibawa ke pelabuhan. Ke pelabuhan? Emang mau dibawa kemana lu? Saya juga nggak tahu, Beh. Ini anak udah cepet-cepet gue latih. Minimal dia udah punya jurus buat ngebela diri. Yuk, lanjut. Si Fatih belum ketemu, Pak. Kesian amat sih. Kemarin ibunya pingsan sampai kita gotong. Iya, Pak. Terus kemana sekarang dia? Kasihan, Pak. Cantik-cantik pingsan. Ah, ibu nggak cantik, ketawa aja lu. Serem amat, Bang. Orang dari mana, Bang? Ayo kita kabur aja, Bang. Mau kemana? Mau kemana? Ampun, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Pak. Ampun, ampun. Di mana, Fatih? Saya kagak tahu, Bang. Ampun, saya nggak tahu. Tunjukin di mana rumahnya, Fatih. Saya nggak tahu, Bang. Saya nggak tahu. Lu bertiga sekongkol kan? Enggak, Bang. Enggak, Bang. Suar, Bang, kita nggak sekongkol, Bang. Bener, lu. Dah, makin kisut aja nih badan. Lu kagak sekongkol? Enggak, Bang. Hah? Astagfirullahaladzim. Anak gua Bang Sarop. Gua harus kasih tahu warga nih. Kasih tahu seluruh kampung lu. Kita semua lagi cari Fatih. Ngerti lu? Kampung kita diserang. Kampung kita diserang. Bang sih. Masalah lu gawat. Ada serang. Balik sono. Cepetan. Gawat, lari yuk. Kampung kita diserang. Kampung kita diserang. Parah. Udah sih lu, kayak menghentikan cipta lo, nunduk aja. Kagak usah dipikirin. Udah dibilangin berkali-kali. Jangan ngomong gitu. Udah, Far, tenang aja. Insya Allah si Fatih pasti ketemu. Terus dia akan kenapa-napa. Ya. Siapa, Bang? Kenceng banget ketoknya. Benar. Ini rumahnya Fatih. Bukan. Ini rumah mertua saya, Kong Idin. Jangan bohong lo. Benar. Ini rumahnya Fatih kan? Ngapain kalian? Mak. Ganggu orang aja. Ya, ampun, pergi kalian. Pergi. Kalau itu bukan perempuan,